leh le, a hk'e k'awꞈ laˬ gaˇ piˇ. Yaꞈ nyi yaˇ lonˉ hk'aˇ awˬ kaꞈ hk'e pawehˇ te gawˬ chehˇ a ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ cehˬ hawˉ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo le, kaꞈ hk'e pawehˇ te hk'e chehˇ a ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yaˇ lonˉ hk'aˇ le cawˬ le. Yaˇ lonˉ hk'aˇ chehˇ a ve yoˬ le. Chi teˇ hkui le, บรรยากาศ maˍ laˇ ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Chi บรรยากาศ pawehˇ te chehˇ ve le. Hk'e k'o chaw pawˆ ve hk'aˆ sheh le, paw lonˉ laˬ e, paw lonˉ hk'aˆ sheh le, chaw chaw ve paw lonˉ le, paw lonˉ laˬ. Paw lonˉ, paw lonˉ nawˬ hui tcuh te pehˇ a. Teˇ g'aˇ k'o k'o teˇ g'aˇ teˇ shiˍ teˇ shiˍ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te hpehꞈ ve. Oˇ jaˇ le chaw, yaˇ lonˉ hk'aˇ awˬ ve paw lonˉ yoˬ le. Paw lonˉ nawˬ maˇ meh le naˍ. Paw lonˉ caˬ sawˉ te mehˍ le, yaˇ lonˉ hk'aˇ awˬ ve paw lonˉ caˬ sawˉ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Hk'aw liˇ ha liˇ haꞈ shaˉ ve le hk'e k'o chaw kaꞈ teˇ g'aˇ Hk'a taˍ paˍ yoˬ laˇ nawˬ. Naˍ paˆ teˇ hk'aˇ laˇ, awˬ paˍ lonˉ hk'aˇ ve laˇ. Chaw paˆ paˍ lonˉ teˇ hk'aˇ le. Nawˬ yaˇ paˍ lonˉ hk'aˇ laˇ. Paˍ lonˉ hk'aˇ ve ceˇ le, paˍ lonˉ hk'aˇ yaˇ maˇ ve ngaˬ yuˬ law. Yaˇ maˇ ve yawˇ yoˬ. Caˇ ve ngaˬ.